Hello everyone, how are you today? I hope you are all doing great. Today, we are going to talk about something really useful in English. The simple past tense. This tense help us tell stories, share experience, and talk about what we did yesterday, last weekend, or even years ago. So if you ever want to say, I went to the zoo, or she cooked fried rice, this is your chance to learn how. Don't worry, we'll take it step by step. And I promise it will be fun and easy to follow. Ready to go back in time? Let's go. Pertama, kita akan mempelajari tentang simple past tense. Jadi, simple past tense itu dipakai saat kita ingin bercerita tentang sesuatu yang sudah terjadi di masa lalu. Contohnya, I went to school yesterday. Kemarin saya pergi ke sekolah. Ini terjadi pada hari kemarin, bukan hari ini ya. Terus kita akan mempelajari dua jenis kata kerja atau verbs. Yang pertama adalah regular verbs, kata kerja yang bentuk lampaunya cukup ditambah ad, dan irregular verbs, yang kata kerja yang bentuk lampaunya berubah dan tidak beraturan. Jadi ini harus dihafal. Untuk pembukaan ini ada 3 gambar. Yang mana ada 2 kalimat setiap gambar. He ate chicken, he eats chicken. Risa read a book, Risa reads a book. They played ball in the field and they play ball in the field. Jadi perbedaan dari kedua kalimat tersebut merujuk pada kata kerja atau verbs yang digunakan. Untuk kalimat yang atas menggunakan kata kerja simple past tense, sedangkan yang bawah kata kerja simple present tense yang menunjukkan yang sedang terjadi ya. Kalau simple past tense itu yang sudah terjadi di masa lalu. Nah, selanjutnya perbedaan dari verbsnya adalah eats menjadi ate, reads menjadi read, dan play menjadi played. Jadi penting banget untuk tahu kapan kejadian itu terjadi agar kita bisa pakai bentuk kata kerja yang tepat. Selanjutnya adalah regular and irregular verbs. Jadi regular verbs for the past tense by adding ed to the base form. Contohnya play menjadi played, and irregular verbs do not follow a fixed pattern and change in different ways. For the example, go menjadi went. Jadi dalam bahasa Inggris kata kerja bisa diubah saat kita berbicara tentang masa lalu. Contohnya adalah dalam regular verb cukup ditambahkan ed karena merupakan bentuk kata kerja beraturan. Seperti contohnya tadi, play menjadi played, sedangkan irregular verbs merupakan bentuk verb yang tidak bisa ditebak polanya. Bentuk pas harus dihafalkan. Contohnya adalah eat menjadi ate, run menjadi run, and go menjadi went. Ini ada contoh dari regular and irregular verbs yang bisa dihafalkan atau dipahami. Selanjutnya kita akan membahas simple past tense. What is simple past tense? The simple past tense is the most basic past tense in English and is used to describe events or states that have already occurred. Jadi simple past tense adalah bentuk kata kerja yang dipakai untuk menyatakan kejadian atau aktivitas yang sudah terjadi atau dilakukan di masa lalu. Contohnya, I watched a movie last night and they visited the museum last week. Jadi setiap kita kali cerita tentang sesuatu yang sudah berlalu, baik itu kemarin, minggu lalu, bulan lalu, atau bahkan 10 tahun yang lalu, kita menggunakan bentuk tense ini, yaitu past tense. Next, when to use the simple past tense? Kapan kita menggunakan simple past tense? Yang pertama, to state events that happen and finish in the past. Kita pakai simple past tense ketika ada kejadian yang sudah selesai itu ya. Contohnya adalah I finished my homework last night. Yang kedua, when the time of the event is start clearly or specifically. Jadi ada waktu yang jelas disebutkan. Contohnya, she graduated in 2022. Yang ketiga, to tell a series or event in a story or narrative. Menceritakan urutan peristiwa di naratif teks. Contohnya, he woke up, brushed his teeth, and left the house. Yang keempat, used in recount text. Untuk menceritakan cerita liburan, pengalaman lucu, atau pengalaman dari masa lalu ya. Yang kelima, to describe
habits or routines in the past. Jadi untuk menceritakan kebiasaan di masa lalu. Contohnya, when I was a child, I played outside every day. Dan yang terakhir, in everyday conversation to ask or explain past experience. Untuk percakapan tentang pengalaman masa lalu. Contohnya adalah, did you watch the match yesterday? Itu untuk adverb of time atau time expression. Di sini ada yesterday, last night, last year, a long time ago, in 2022, and when I was a child. Jadi, keterangan waktu ini memberi sinyal bahwa kejadian itu sudah terjadi di masa lalu, dan kita harus pakai bentuk simple past tense. Dan yang selanjutnya adalah how to make simple past tense sentence. Jadi, ini adalah pola kalimat simple past tense. Kita bahas satu-satu. Yang pertama adalah positive sentence, yang terdiri dari subject, verb to, and complement. Contohnya adalah, she visited the museum. Dan yang kedua, negative sentence, subject, did not, verb 1. Contohnya, she did not visit the museum. Dan yang terakhir, interrogative sentence, did, subject, verb 1. Contohnya, did she visit the museum? Oke. Jadi ini di positive sentence menggunakan verb to, sedangkan negative and interrogative menggunakan verb 1. Karena sudah diwakilkan oleh kata itu ya, kata kerja did yang merupakan verb to dari do. Jadi setelah menggunakan did, kita menggunakan verb 1, tidak boleh menggunakan verb to. Oke. Dan selanjutnya adalah ada contoh dari positive, negative, and interrogative. Selanjutnya ada contoh dari kalimat positive, negative, and interrogative. Contoh yang pertama dari positive adalah, she visited the museum last Saturday, menggunakan regular verb. Dan the nurse went to the hospital yesterday. Ini menggunakan irregular verb yang menggantikan kata go menjadi went. Yang kedua, negative, she did not visit the museum last Saturday. Dan the nurse didn't go the hospital yesterday. Dan yang terakhir, interrogative sentence, regular verb, did she visit the museum last Saturday? And did the nurse go to hospital yesterday? Jadi itu ada perbedaan antara regular and irregular verb juga ya. Selanjutnya ini ada latihan soal, kita bahas bersama. Yang pertama, yesterday I go to the bookstore with my sister. Jawabannya adalah when, karena when merupakan verb 2 dari go. Yesterday I went to the bookstore with my sister. Yang kedua, we buy some novels and magazines. Jawabannya adalah we bought some novels and magazine. Ini juga termasuk irregular verb. Dan yang ketiga, my father drive us there in his car. Jawabannya, my father drove us there in his car. Yang keempat, after shopping, we eat lunch at a small cafe. Jawabannya adalah, after shopping, we ate lunch at a cafe, at a small cafe, Yang kelima, I drink a cup of hot chocolate. Jawabannya menjadi, I drank a cup of hot chocolate. Yang keenam, my sister not like the food, so she didn't eat much. Jawabannya adalah, my sister did not like the food, so she didn't eat much. Ini menggunakan did not dan menggunakan verb 1 dari like. Jadi tetap like, bukan like, karena sudah ada did not. Dan yang nomor 7, we come home at around 3 p.m. Jawabannya, we came home at around 3 p.m. Nomor 8, I do my homework after I got home. Jawabannya adalah, I did my homework after I got home. Yang ke-9, my mother cooked dinner while I was studying. Jawabannya adalah, my mother cooked dinner while I was studying. Ini merupakan regular verb. We watch a movie together before going to bed. Jawabannya adalah, we watched a movie together before going to bed. Selanjutnya ini adalah story time tentang past tense. Judulnya adalah A Day I Will Never Forget. Last Saturday, I woke up very
early because I was so excited. My family and I had planned a trip to the beach. We left the house at 6 a.m. and arrived at the beach 2 hours later. The weather was perfect, sunny and warm. First, we set up our tent near the shore. Then, my brother and I played volleyball while my parents prepared some snack. After that, we swam in the sea and built sandcastle. I found a small, colorful seashell and kept in my pocket. At noon, we had lunch together. We ate sandwich, fried chicken, and drank fresh coconut water. After lunch, we took a short nap under the tent because the sun was very hot. In the afternoon, we watched the sunset. It was beautiful. We took some photos before we went home. The day was really fun and unforgettable. I hope we can do it again soon. Itu adalah contoh dari past tense. Setelah ini bisa membuat contoh dari past tense sendiri seperti teks sebelumnya. Okay, and that's a wrap from today. You did an amazing job learning about the simple past tense. Now you know how to talk about things you did yesterday, last week, or even when you were a little kid. Don't forget, the more you practice, the more natural it will feel. Try using what you're learning today to tell a short story to your friend or write in your diary. Keep exploring, keep practicing, and remember, every mistake is part of learning. See you next time. And keep up the great work. Thank you. Bye-bye.